Lub tsev no yog kom vauv ntxawg tuaj noj mov ntawm no, tas luaj tuaj ntes vauv ntxawg yog lub tsev no na. Peb lub zos mas nyob nraum no na, peb tsev os nyob sab puag nraum no. Yog cov tsev dawb vog liab vog tid ntag, peb lub zos na. Ces mas tuaj tid, taug kev tsheb tid, zuj zus tim no, ces mam tuaj rau tim no. Tuaj ces tuaj txog tim tid ces muaj ob txoj kev, ib txoj kev av los rau nram dawm no, ho txoj kev ya mus sab nraud lawm. Ces los rau nram dawm nram no, ces mam ntxeev zuj zus nram no los sab nraum lawv zos. Ntawm no kuv nyob saum rooj thaij thiaj pom zoo. Los ntawm dawm no ces ntxeev rau sab nraum no, ntxeev los nraum no, ces mam mus rau nram lawv zos nram no. Los txog lawv lub zos nram no, ces mam ho hla ntawm lawv lub zos nram no mus rov qab rau sab tid, puag tim cov hav nyom ntsuab ntsuab, cov liaj ntsuab ntsuab sab tid, ces mus puag tim cov tsev dawb vog ploj loog tid, ces mam nce txoj nyuag kev av liab ploj loog mus rau puag pem tsev Nyab Laj, yeej mus tuag pem. Ces qhov no yeej tuaj hla rov qab los txog rau lawv zos nraum no os. Nws yeej rov qab los tshwm nraum no lawm os. Ces xyov tus twg mam ho coj nraum no mus ntaus rau sab tid os, mus tua rau sab tid os. Niam tais yawm txiv lub zos ces nyob nram no, nyob hauv no. Niam tais yawm txiv lub zos nyob hauv no. Ces qhov uas nim no tus niag ntxhais ntawd mus tuag ces twb los hla niam tais yawm txiv no lub zos mus rau sab puag tid os. Raws li uas muab ntaus nqi mas tsis yog niam tais yawm txiv, ces yog hluas nraug no mas yeej paub paub txoj kev tim no, paub paub tej chaw no. Ces ua ntawm peb tsev, ces tuaj sab nraud tuaj rau ntawm dawm no, yog tuaj pem tuaj rau ntawm no, ces tuaj hla niam tais yawm txiv lub zos no ces mam mus rau tid no na. Ces xa vam nyob sab tid, lub zos no ces dhau lub zos no sab tid ces npaj nua. Chim thiab os, tiam sis no mas deb tshaj plaws, xyov nws tuaj nws raug nws hluas nraug muab nws ntxias tuaj tua los xyov yog nws tuaj ntsib neeg phem, neeg phem muab nws tua tsis paub tej no li no. Qhov uas tus ntxhais Hmoob tuag ces yog kiag koog no lawm. Koog ntawm no lawv twb tuaj hlawv xyab hlawv ntawv, tuaj ua dab ua qhua ntim qaib ntim cawv tuaj laig rau ntawm no. Ntawm no ces qaib tej nyuag hwj cawv, khob cawv nyob ntawm no. Yog thaj tsam chaw no, kuv tuaj nug nplog nplog qhia, tuaj sab ntawm no, es tuaj kiag qhov no ntag. Qhov no mas muab ntsuam xyuas mas lawv yeej yog muab tua tuag qhov twg lawv muab thauj tuaj pov qhov no. Qhov no mas tsis yog neeg phem, yog laib yog cua no, qhov no mas yeej yog ib tug neeg uas txhob txwm, ib ces yog hluas nraug chim siab hluas nraug tua, ob tuaj mus ces yog tua kaum Hmoob Amelikas nyiaj ntag. Qhov no yeej yog deb xum khuam lawm, qhov no vauv ntxawg yeej coj tsis tau tuaj txog qhov no. Tej roob pem tej no los yeej deb heev, tuaj puag sab nraud tuaj. Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom nkauj muam uas nyob saum huab cua. Lub sij hawm hnub no kuv ho rov qab tawm los mus them ib zaj xov xwm rau peb tau sawv daws sib cog mloog ua ke. Kuv ces sij khwv noj khwv haus thiab ces ib lub kiab tej kuv thiaj tawm los mus them tau ib zaj xov xwm lossis ob zaj rau peb tau sawv daws sib cog mloog xwb. Kuv thov txim rau cov niam cov txiv cov nkauj cov muam uas cov kwv cov tij cov phooj cov ywg nyob saum huab cua uas nej niaj hnub caum kuv saib kuv tham xov xwm. Kuv thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab rau qhov kuv yuav tawm los mus tham xov xwm los kuv sij pheej khwv noj khwv haus ntau yam ntau tsav thiab ces nej ho zam lub txim pub rau kuv, kuv tawm los tsis txaus li nej lub siab ntshaw thiab lub siab xav los nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Lub sij hawm no kuv ho yuav los mus tham xov xwm rau peb tau sawv daws sib cog mloog los kuv thov los rau ntawm cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam uas nyob saum huab cua tshiab tshiab los saib pom kuv cov clip video ces thov nej pab nias đăng ký thiab pab nias sub like rau kuv, tiv tas rau kuv thiab kom cia kuv ho nquag thiab ho muaj lub sij hawm nrhiav tau tej zaj xov xwm tshiab tshiab los rau peb tau sawv daws mloog thiab lossis tham rau peb sawv daws saib ua ke. Lub sij hawm no ces kuv ho yuav los mus tham zaj xov xwm no ces rov qab los mus tham txog ntawm Maiv Lauj thiab Tsab Kwm thiab Pab Yaj lawv dua. Ces sij hawm no ces kuv ho los mus tham txog qhov no ces kuv cia nraim mus tham hais tias uas qhov chaw uas tias lawv ib tsoom kwv tij phooj ywg sij hais tias yog Maiv Lauj mus tuag ces yog nyob ho deb rau ntawm Saub Ntsuab lawv tus yawm txiv ne ces ib txhia sij hais tias mus ob peb caug nas this ces lawv tsis paub hais tias mus pes tsawg lab kev tej. Ces tab sis kuv qhia rau nej tias qhov ntawm Saub Ntsuab lawv tsev mus lawm tiam Maiv Lauj tuag hov ces deb tej zaum muaj tau peb plaub lab kev diam ne na. Peb plaub lab kev mas ho deb dim thiab os. Ces kuv qhia rau nej hais tias Maiv Lauj mus tuag rau ntawd ces tej zaum nws yeej muaj ib tug coj mus tua pov rau ntawd. Ces tej zaum nej kuj nkag siab thiab nej to taub zoo lawm. Tab sis muaj ib txhia ces nws kuj tsis nkag siab thiab tsis to taub zoo, ces lawv kuj tias tej zaum tsis yog coj mus tua rau ntawd. Tab sis tej zaum Maiv Lauj ces tej zaum nws yog tua tiag tus, tiam sis tej zaum tus uas neeg tua ntawd tsis paub meej yog tus twg. Ces kuv qhia rau nej paub tias lub sij hawm no kuv los mus tham zaj xov xwm no ces yog hais tias coob leej ntau tus sij hais tias yog Tsab Kwm nkawd tua, tab sis tseeb tiag Tsab Kwm nkawd kuv kuj tsis paub hais tias nkawd lub neej zoo li cas. Tej zaum nws ho yog nws nkawd tua thiab tiag los kuj muaj, tej zaum ho tsis yog nkawd tua los ho muaj. Ces muaj coob leej ntau tus ntaus nqi ntau qhov. Ces kuv yuav los mus tham zaj qhov no ces kuv rov qab los mus hais rau ib tsoom kwv tij phooj ywg uas nyob saum huab cua uas nej tuaj saib pom kuv tham clip video ntau los mus lawm. Tab sis muaj ib txhia mas yeej hais kuv phem li ub li no tej, yeej hais tias kuv tsis paub qhov tseeb tsis paub qhov zoo tej cas sib tham. Tseeb tiag kuv qhia rau nej hais tias kuv tsis ntshaw los mus tham tej zaj xov xwm tsis zoo nkauj no. Kuv mas kuv ntshaw qhov uas zoo nkauj kawg nkaus, tiam sis kuv xav hais tias ua cas ib tug me nyuam yuav nyob zoo dhia rhees li no es cas yuav mus tuag taus li no. Ces kuv xav no ces kuv thiaj tias yuav tsum tawm los mus tham thiab tshawb fawb rau qhov ncaj ncees saib ua cas yog leej twg ua tus tua, ces thiaj li paub qhov tseeb xwb. Ib yam li nej cov kwv tij phooj ywg uas nyob saum huab cua nej comment tuaj rau kuv ces nej tias kuv tsis txawj tsis ntse, ib txhia tias kuv txawj ntse ces kuv tawm los mus ntes. Tseeb tiag, kuv qhia rau nej ntau ntau zaus los lawm, kuv tsis yog nom tsis yog tswv tsis yog tub ceev xwm, ces kuv ua tsis tau txoj hauj lwm no. Yog hais tias kuv yog nom yog tswv kuv yog tub ceev xwm ces kuv tawm los mus tham lossis mus tshawb fawb qhov no yooj yim kawg nkaus li. Kuv twb tham ntau clip video los lawm, tiam sis muaj ib txhia tej zaum mloog tsis txog paus tsis txog ntsis ces tsis nkag siab thiab tsis to taub zoo ces tej zaum txhob txwm hais li ub li no rau peb cov uas tham xov xwm xwb. Ces kuv kuj nkag siab thiab kuv kuj zam lub txim pub rau nej ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Ces kuv hais qhia rau nej hais tias qhov tim Maiv Lauj thiab Ntxawg Muas nkawd nyob tim Saub Ntsuab tus yawm txiv lawv ces tiam sis lawv tias qhov tiv tawm los mus thiaj tuag ne, tiam sis kuv kuj tsis paub qhov meej hov tias yog ua cas thiaj tawm lossis yog tej zaum nws ho tawm los mus tiag, cas ho tuag tau. Ces kuv xav hais tias cov Hmoob Lauj los kuj tsis sawv los mus tshawb fawb, ces Tej zaum cov Hmoob Lauj thiab cov Hmoob Kwm nkawd koom siab ntxias noj Saub Ntsuab tus kwv Ntxawg Muas cov nyiaj, ces lawv thiaj li tsis koom tes koom nrhiav Maiv Lauj txoj kev ncaj ncees. Ces Maiv Lauj thiaj tuag ib tug ntsiag moo to mus li no tau ob lub hlis. Ces kuv tu siab ntau hais tias peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws yog hais tias txoj kev tuag zoo li no xwb, tej zaum yog txog qhov twg los tej zaum puav leej kuj tshawb fawb tsis tau hais li. Tab sis kuv qhia rau nej hais tias ziag no ces lawv cov Hmoob Lauj los kuj tsis koom tes, lawv cov Hmoob Kwm los kuj tsis koom tes lawm, tsis tshawb fawb tau ib qho dab tsi. Ib txhia kuj ntsia ntsia xov xwm los mus ntau lawm tiam sis tej zaum paub xyov puas cov kwv tij Hmoob sawv daws nej xav li cas. Ces kuv tham qhov no tas ib ntsis kuv mam tham rov qab txog ntawm Saub Ntsuab lawv tus yawm txiv dua. Ces cov Hmoob tawm los mus tham YouTube ces tham tham ces ib txhia ho ua tsov rog ces ua ua ces xov xwm 500 lub YouTube cia li tuag lawm thiab. Ces tsis paub yog leej twg ho muab tua lawm. Ces tej zaum ziag no Ntsim Lauj los tu siab thiab, Ntsim Lauj ho ua ib tug thawj tub ceev xwm saum huab cua tuaj mus tshawb fawb ni, ua tshawb fawb tsis muaj qab hau, ua Ntsim Lauj lub YouTube cia li ploj lawm ntsia nphaws li no. Ces tej zaum Ntsim Lauj koj kuj nyuaj siab thiab lauj. Nyob sij hawm yog qhov twg muaj yus mam tham, qhov twg tsis muaj yus tham ua cuav ces tej zaum lawv kuj muab yus YouTube kaw thiab lauj. Thiab kuv hais los mus rau ntawm uas Saub Ntsuab tus yawm txiv lawv. Saub Ntsuab tus yawm txiv thiab Saub Ntsuab nkawd twb yog ob txiv vauv ntag, twb paub meej lawm. Tseeb tiag yog hais tias tsis yog Phoom Vaj koom siab tua, tsis yog Phoom Vaj koom siab nrog Ntxawg Muas tua Maiv Lauj ces neb ob yawm txiv vauv no cia li tshawb fawb xwb ntag tiag. Ces neb ob yawm txiv vauv no tshawb fawb saib yog leej twg ua tus tua. Ces ziag no lawv twb ntes Phoom Vaj mus kaw nrog Ntxawg Muas lawm thiab. Ces neb cia li muab ib qho nyiaj coj mus xwj cov teeb meem no ces neb ntiav rau lawv cov tub ceev xwm ces lawv tshawb fawb saib yog ua cas Tsab Kwm lawv ho tsis koom siab nrog nrhiav thiab Tsab Kwm lawv ho tsis koom tes nrog tshawb fawb saib yog leej twg ua tus tua ne. Ces Saub Ntsuab thiab uas Saub Ntsuab tus yawm txiv lawv yuav tsum koom siab li no thiaj tshawb fawb tau thiaj li tso tau Phoom Vaj thiab Ntxawg Muas nkawd tawm los na. Ces kuv hais li no ces nej ib tsoom kwv tij phooj ywg tej zaum nej kuj hais tias ua cas kuv ho yuav tawm los mus tham qhov no txawv kawg nkaus. Tab sis kuv xav hais tias ib tsoom kwv tij sawv daws nyias tham nyias, ib tug tham mus ib qho, ib tug tham mus ib yam, tsis sib haum tau. Txoj kab kev teeb meem no tshwm sim loj kawg nkaus. Qhov no ces kuv tawm los mus tham txog ntawm uas Saub Ntsuab thiab Saub Ntsuab tus yawm txiv lawv yuav tsum sab laj ua ke saib yog ua cas lawv ho ntes Ntxawg Muas thiab ntes Phoom Vaj nkawd mus kaw. Ces lawv ho iab liam, lawv cov Hmoob Kwm ho iab liam hais tias yog nkawd tua. Ces ziag no tshawb fawb ces yog Ntxawg Muas nkawd raug kaw li no ces yog Saub Ntsuab thiab Saub Ntsuab tus yawm txiv nkawd yuav tsum tshawb fawb qhov no. Ces nkawd yuav tsum koom tes, nkawd yuav tsum tshawb saib yog ua cas ni na. Ces nyias kuv paub hais tias yog nkawd yuav tsum tshawb fawb qhov no lawm thiaj tawm tau. Yog hais tias nkawd tsis tshawb qhov no thiab ces tsis tawm. Nkawd tshawb mas nkawd yuav tsum ua ntawv mus foob lawm ua li no. Ib lawm ua ntawv hais tias ua cas nej ho ntes peb tus neeg mus kaw lossis ntes peb ob tug neeg mus kaw, nej yuav tsum xwj saib lawv lub tsev neeg no, lawv lub tsev neeg Hmoob Kwm no ua cas lawv ho tsis pab koom tes nrog nrhiav txoj kev ncaj ncees no rau peb, ua cas lawv ho ua ntawv foob peb, lawv thiaj, lawv tsev Hmoob Kwm no thiaj li tsis koom tes nrog peb cov Hmoob Muas los nrhiav txoj kev ncaj ncees rau Maiv Lauj, ces lawv thiaj li foob peb zoo li no ces peb tsis tau tua tus neeg no. Ces nej yuav tsum xwm qhov no saib yog ua cas. Ces lawv cov nom tswv thiaj li muab los mus ntsuam xyuas ces lawv thiaj paub tau yog leej twg tua na. Thiab qhov thib ob tuaj, yog hais tias nej yuav tsum paub qhov teeb meem no ces tej zaum nej yuav tsum noog qhov hais tias Nus Lauj thiab Txos Lauj nkawd ua cas ho ncaj nraim tuaj ntes uas Ntxawg Muas thiab ho tuaj mus ntes Phoom Vaj nkawd. Ua cas nkawd ob tug tub ceev xwm no ho tsis tuaj mus ntes uas Tsab Kwm nkawd? Nws yog li cas nej mloog zoo na thiaj nkag siab na. Ces thiaj li hais tias tuaj mus ntes nkawd xwb, ua cas ho tsis ntes Tsab Kwm nkawd thiab Pab Yaj nkawd ob niam txiv? Ces nkawd twb rho nyiaj yuav Maiv Lauj nram uas lawv cov Hmoob Lauj los lawm ces nkawd foob no na, nkawd ua ntawv foob na. Ces tej zaum nkawd tua tuag tas nkawd thiaj li iab liam rau tias yog uas Ntxawg Muas tua ni na. Rau qhov thaum uas Ntxawg Muas ho nkawd twb tsis tau paub dab tsi ces nkawd ho mus, nkawd twb fi xov mus rau niam tais yawm txiv tas ces nkawd thiaj li tawm mus nrhiav mov noj ni ces nkawd tsis tau mus nrhiav Maiv Lauj na. Ces tes lub sij hawm ntawd ces tes ni Pab Yaj thiab Tsab Kwm nkawd tuaj nrhiav los nkawd kuj tsis hais ib lo zoo li cas tias sawv daws koom nrhiav na. Ces nkawd tsuas tuaj nrhiav zoj tsis pom dab tsi tej ces nkawd tsuas nqa zoj nkawd khau nkawd rov lawm xwb ni na. Ces cov teeb meem no zoo li ntawd. Tas ces mus rov mus ces lawv tsis koom tes thiab tsis nrog nrhiav, tsis koom rau Ntxawg Muas lawv nrhiav ni na. Ces nkawd mus tsev ces nkawd cia ua ntawv foob tias yog Tsab Kwm nkawd ua ntawv foob ces Maiv Lauj tuag ces yog Ntxawg Muas thiab Ntxawg Muas tuaj coj thiaj tuag xwb, thiab thiaj li ua ntawv foob tias yog Saub Ntsuab tus dab laug uas Phoom Vaj tuaj ris mus, tej zaum lawv koom tua ni na. Tab sis qhov ntawd tua thiab tsis tua lawm kuv tsis paub, tiam sis yog raws li kuv xav xwb, yog tias Saub Ntsuab tus yawm txiv, yog hais tias koj ntsuas, yog tias tsis yog koj tus tub tua tiag ne ces nej ua ntawv foob ces nej yuav tsum hais tias yog peb tus tub tsis los tua tiag, tiam sis ua cas ho ua ntawv foob li no. Ces nej yuav tsum xwm saib yog hais tias ob niam txiv Tsab Kwm no, thaum lub sij hawm uas Maiv Lauj tawm los ces ob niam txiv Tsab Kwm nyob rau thaj twg rau thaj twg, thiab noog lawv zej zos saib na. Nej noog zoo li no ces nej ua ntawv mus foob li no ces tes ni cov nom tswv thiaj li pab tswv yim thiab thiaj li tshawb fawb rau nej na. Yog hais tias nej ua ntawv foob li no cov nom tswv tsis pab tshawb fawb thiab ces ob tug uas tub ceev xwm Hmoob uas yog Txos Lauj thiab Nus Lauj nkawd kuj tab tom koom siab nrog lawv Hmoob Kwm thiab lawv tsev Hmoob Kwm na na. Ces koom noj cov nyiaj uas 11 phav uas Saub Ntsuab xa los rau uas Tsab Kwm nkawd them lub taub hau nqi uas yog Maiv Lauj lub taub hau nqi ho na. Tab sis tseeb tiag ces cov nyiaj ntawd xa los ces yuav tsum xa los rau tsev Hmoob Lauj uas yog pog Npliaj Yaj lawv lub tsev Hmoob Lauj ho no thiaj yog na. Rau qhov ob niam txiv Tsab Kwm nkawd tsis tau tu tus me nyuam no, nkawd tuaj tos zoj nra mus rau pem ces ib hmos ho tuag xwb. Ces cov nyiaj ntawd tsis tsim nqi qhov ntawd na. Ces yog hais tias tom qab yog hais tias tshawb fawb tau qhov tseeb tsis yog Ntxawg Muas tua thiab tsis yog Phoom Vaj tua ces yuav tsum them cov nyiaj ntawd rov qab rau Phoom Vaj nkawd thiab Saub Ntsuab tus kwv uas yog Ntxawg Muas ne na, yuav tsum them 11 phav nyiaj ntawd rov qab. Ces yog hais tias tshawb fawb tau tus twg tua ces tus ntawd yuav tsum them cov nyiaj ntawd rau ne na. Nej yuav tsum ua li no thiaj yog, zaum no nej them ua ntej los tsis txhaum, tiam sis nej yuav tsum paub tshawb fawb, ces nej thiaj li dim lub txim. Ces yog hais tias lawv nej tshawb fawb li no yog hais tias tsis tau ces yog thiab Txos Lauj thiab Nus Lauj nkawd tsis pab nej tshawb fawb ces yog nkawd koom siab nrog Tsab Kwm lawv kooj ntes lawv cov Hmoob Mes Kas thiab ntes Saub Ntsuab tus dab laug, nkawd coj mus foob kaws rau nrad ces npluam noj nyiaj xwb ntag ni na. Kuv qhia li no rau nej os, rau qhov txog tav no tau ob lub hlis tuaj lawm. Kuv saib los txog cuag li nej cov nom tswv Nplog, nej ua txoj hauj lwm no tsis ncaj ncees ib qho hlo li. Kuv kuj muab thuam tso saum huab cua ntag. Rau qhov yog tias ib tug neeg tuag zoo li no ces yog peb ib tsoom kwv tij nyob saum huab cua nej sim saib seb yog ib yam li teb chaws Nyab Laj na, mus rau teb chaws Amelikas yog zoo li no ces lawv tshawb fawb mas yooj yim kawg nkaus na. Neeg tuag mas yog tias zoo li no mas tshawb nrhiav tau yooj yim heev kawg. Kuv hais li no rau nej, ces kuv hais qhia rau nej hais tias yog tias Saub Ntsuab lawv tsis tshawb fawb qhov no ces tej zaum lawv tos hais tias yog thaum twg thiaj tso lawv tus kwv ne ces tu siab ntau, tej zaum ib xyoos txog ob xyoos paub puas tau tso hab na. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias yog nej yuav xav kom nej tus neeg tawm tau sai ces nej yuav tsum xwb sai npaum li sai tau thiab. Ces nej yuav tsum nrhiav tau tus neeg tua Maiv Lauj tiag tiag coj mus theej uas Ntxawg Muas thiab Phoom Vaj nkawd qhov chaw lawm thiaj tawm na. Nkawd thiaj tawm tau los yog tias nej tsis nrhiav tau tus neeg tua hov mas tej puas ib xyoos txog ob xyoos los tej zaum Ntxawg Muas thiab Phoom Vaj nkawd mas yeej yog nyob rau hauv tsev laj cuj mus tas li, tej zaum paub puas tawm tau hab na, rau qhov lawv ib liam lub txim loj kawg nkaus rau nkawd hais tias nkawd tua neeg na. Ces kuv pab nrog nkawd tu siab, tej zaum tsis paub xyov puas yog nkawd tua thiab tsis yog. Tej zaum kuv xav txog ntawm kuv hais xwb na, yog hais tias nkawd tua ne ces feem hais tias nkawd tua ne lawm, kuv teev hais tias yog 10% ces yog nkawd tua. Ces yog hais tias 90% ces yog Pab Yaj thiab yog Tsab Kwm nkawd tua na. Ces hais tias 90% hais yog Pab Yaj thiab Tsab Kwm nkawd tua. 90% los lawm yog nkawd tsis koom tes nrog nrhiav, nkawd tsis koom tes nrog tshawb fawb, thiab nkawd tsis koom pab tswv yim nrog Saub Ntsuab lawv nrhiav tus neeg tua. Ces kuv teev 90% lawm yog nkawd na. Ces 10% hov lawm kuv teev hais tias yog nkawd them qhov nyiaj, ces saib nkawd puas dim tau sai thiab nkawd puas los tawm los xwb na. 10% ces qhov ntawd xwb, ces nkawd tsis lees qhov tias nkawd tau tua na. Tab sis nkawd kom Txom Lauj thiab Nus Lauj nkawd tuaj mus ntes ces lawv ua ntawv foob ces quab yuam niam ua cov ntaub ntawv uas puag thaum niam khoo nkawd los mus txog tav no los nkawd tsis tau lees ib los tias nkawd tau tua li na. Ces nkawd nyob hauv tsev laj cuj los nkawd tu siab kawg, nkawd tsis muaj ib tug twg tuaj mus cuag tau nkawd mas nkawd kuj los mus cuag tsis tau ib tug twg nyob sab nraud na. Ces tshaj tsis tau ib lo lus tawm. Tu siab heev. Peb cov Hmoob rov qab tsis txom peb cov Hmoob zoo li no ntag. Ces kuv xav los txog, peb Hmoob tsis paub hlub Hmoob thiab ces yog hais tias ib yam li uas luag cov laus hais, tso rau ncauj zag tsov los ces txog tsov ces tsov dhuav nrov nphoov, txog zaj ces zaj nqus nrov hluv ces dej qhuav qhawv xwb tiag ni na. Ces tso rau ncauj zag tsov los ces luag tsis khuv xim yus haiv neeg na, luag tsis txom yus tiag tiag, luag khoo yus tiag tiag na. Nws zoo li ntawd na. Luag cov laus luag twb muaj ib txoj lus piv tias txog Hmoob rhaub Hmoob tshuaj. Luag twb hais ne, txawm yog zoo thiab tsis zoo los yus mam mam kho mam mam tham ces yeej mus tau ni na. Ces twb tsis hais txog qhov tej ib lwm ob lwm qhib zoj rau nom tswv, ces nom tswv xwb zoj yog thiab tsis yog los koj daim ntaub ntawv yeej ua tuaj mus li ces luag niam li xwb. Rau qhov nyias cov Hmoob nrhiav tsis loj tus tua Vaj Lauj los Maiv Lauj hov tuaj mus theej Ntxawg Muas thiab uas Phoom Vaj nkawd qhov chaw ces nkawd tsis loj tawm li no. Thiab uas kuv hais rau tsoom kwv tij phooj ywg nyob saum huab cua, cov comment tuaj rau kuv ces hais lus phem kawg nkaus rau kuv, Ces xav tias tej zaum kuv kuj ruam ne ces kuv kuj ruam thiab tiag, kuv thiaj tawm los mus tham xov xwm tias yog kuv tsis ruam ces kuv tsis tawm los mus tham xov xwm na. Kuv ruam ces kuv thiaj tawm los mus tham xov xwm rau peb tsoom kwv tij sawv daws tau mloog nyob saum huab cua li na. Luag cov txawj ntse luag tsis tham na, luag cov txawj ntse luag mus tham lwm yam tej lawm. Thiab kuv hais cov uas koom rau Tsab Kws lawv sab, cov comment page los yog cov koom rau Tsab Kws lawv sab na. Thiab muaj ib co Hmoob Lauj thiab na, cov Hmoob Lauj kuj muaj ib txhia kuj comment tuaj hais rau kuv page kawg nkaus na. Cov no los lawm yog cov tias koom Tsab Kws thiab cov Hmoob Lauj uas koom Tsab Kws ntawd lawm, yog cov koom uas Txom Lauj thiab Num Lauj no na. Lawv ciaj cem ob no, ces lawv muaj ob peb nqe nyob hauv ces lawv comment tuaj rau kuv ces hais tias kuv phem kawg nkaus, kuv koom lawv noj nyiaj thiab hos ni na. Kuv nyob kuv ib lub teb chaws, kuv nyob nej sim xav saib, pes tsawg txhiab pua lav kev ua cas kuv yuav mus nrhiav tau lawv. Kuv twb tsis muaj lawv, kuv twb tsis muaj lawv li Facebook add tau lawv ua cas kuv yuav mus koom tau lawv. Txawm yog kuv add lawv los kuv kuj tsis koom lawv noj cov nyiaj hov tiag. Kuv tsuas yog hais tias tham kev ncaj ncees pub rau peb sawv daws tau sib cog mloog xwb. Kuv tsis yog hais tias los mus cia ntshaw nyiaj cia yuav add rau lawv cia kom lawv nrhiav, lossis lawv kom kuv mus nrhiav qhov tseem ceeb no cia kuv yuav tau nyiaj noj. Tseeb tiag, kuv qhia rau nej, kuv ib tug neeg nyob ntiaj teb no, kuv yeej muaj kuv kev khwv nyiaj txiag. Kuv khwv ib hlis kuv noj ib xyoos li os, kuv qhia li rau nej na. Kuv khwv ib lub hli xwb, kuv lub tsev neeg tej puas noj peb plaub lub hlis tiag. Yog hais tias los xam txog ntawm kuv lub tsev neeg yog tias wb ob niam txiv mus khwv ib hlis xwb tej puas peb noj ib xyoos tsis tas ni na. Kuv qhia li no rau nej, kuv yeej muaj kev khwv nyiaj, yeej muaj kev nrhiav nyiaj yooj yim kawg tiam sis yog tham ntau ces tsis zoo. Rau qhov nej tias yog ua cas ho muaj kev khwv nyiaj cas tseem ho tawm los mus saum huab cua tham xov xwm. Tseeb tiag tham xov xwm yeej xav tham, twb muaj coob leej ntau tus tias kuv ruam ruam thiab kuv tham tsis keej ces txhob tawm los tham tham xov xwm ne. Kuv tsis keej kuv tsis txawj tsis ntse kuv thiaj tawm los mus tham xov xwm laug caij laug nyoog kom cia sij hawm tas sai. Tab sis muaj coob leej ntau tus tej zaum nej kuj txawj xav, tus txawj xav ces tej zaum nej mloog kuv cov ntsiab lus xwb na. Tham xov xwm ces nej mloog cov ntsiab lus xwb, tus txawj xav tej zaum yuav khaws tau ib ob lo lus xwb los coj mus pab rau lub cuab lub yim, pab rau nws lub tsev neeg lossis pab rau nws saib cev nqaij daim tawv, pab rau nws tus kheej, tej zaum yuav hloov tau rau nws zoo kawg nkaus thiab na. Ces kuv hais qhia rau nej hais tias kuv tawm los mus tham xov xwm no ces kuv tsis yog hais tias tawm los mus tham xov xwm ua tawm tsam lwm tus, tawm tsam tus neeg uas kuv tsis nyiam, kuv tsis yog li ntawd na. Kuv ua YouTube kuv tham kev lom zem, tham kev xov xwm zoo rau peb sawv daws xwb. Kuv tsis tau tuaj mus tawm tsam ib tug twg hlo li, thiab kuv tsis xav hais tias ua plaub ua ntug rau saum huab cua nrog luag sib cav sib ceg li ntawd. Yog leej twg tsis xav kuv ces cia li tawm hauv kuv tshooj YouTube mus xwb, txawm txhob sau ntawv phem tuaj rau kuv, rau qhov kuv tsis xav nrog nej sib cav sib ceg ua plaub ua ntug li ntawd. Kuv qhia no rau nej, kuv twb qhia ntau zaus los lawm tiam sis tsis paub xyov puas nej xav li cas. Cov muaj ib txhia tseem sau ntawv tuaj comment rau kuv hais tias kuv tseem koom tes nrog lawv cov Hmoob uas noj nyiaj hab. Tseeb tiag kuv tsis tau noj ib txhiab nyiaj ib hoj li na. Ces kuv qhia rau nej hais tias yog Saub Ntsuab lawv xa cov nyiaj no tuaj rau Tsab Kws lawv ces Txos Lauj na, Nus Lauj na, Tsab Kws Pab Yaj na, lawv cov koom noj cov nyiaj 11 phav na, ces lawv thiaj tsis xwj qhov teeb meem no. Ces kuv qhia rau nej hais tias yog Saub Ntsuab thiab Saub Ntsuab tus yawm txiv nkawd yuav txawj xwj cov teeb meem no ces nkawd xwj cia tsis tshawb fawb tau tus neeg tua tiag tiag li ces thiaj li mus theej tau Phoom Vaj thiab Ntxawg Mus nkawd qhov chaw uas nkawd thiaj tawm tau tsev laj cuj los ni na. Ces kuv qhia li no na. Ces yog hais tias nej tos ces thaum twg lawv cov nom tswv Nplog lawv mam tso xwb mas, tej zaum lawv yuav yuav nej ib qho nyiaj thiab os ces lawv thiaj tso nej tus neeg. Qhov no na, ziag no ces tej zaum Saub Ntsuab nkawd twb xa ib qho nyiaj no tuaj lawm, ces tej zaum Txom Lauj thiab Num Lauj na, tab tom pom kaum ncauj luag, yuav tos ib qho nyiaj ntxiv thiab thiaj tso nej tus neeg, thiaj tso Phoom Vaj thiab thiaj tso Ntxawg Mus nkawd ni na. Ces kuv hais li no ces tej zaum nej nkag siab lawm. Ces kuv tsuas yog tham los mus xaus rau li no xwb. Kuv cov lus tej zaum kuv tham rau saum huab cua muaj ntsis hnyav zog, tab sis kuv thov txim rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Yog cov uas koom rau Tsab Kwm thiab Pab Yaj rau cov ib tsoom kwv tij Hmoob Lauj uas yog koom rau sab tias Num Lauj thiab Txom Lauj lawv sab. Txawm yog li cas ua los kuv thov zam lub txim pub rau nej tag nrho, nej sau ntawv tuaj cem kuv los kuv zoo siab. Rau qhov hais tias tej zaum nej nkag siab yuam kev rau kuv lawm, kuv kuj zam lub txim pub rau nej. Kuv tsis nrog nej tawm tsam ib qho hlo li. Ces kuv cov lus kuv tham los mus xaus li no xwb, thov ib tsoom niam tsoom txiv nyob saum huab cua nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv cov lus kuv tham los mus xaus li no xwb, sawv daws nyob zoo.